¿Qué mierda? Guardia de seguridad, ¿dónde estás? ¡No vas a tocar mi hermoso trasero, bestia! ¡Oh, rayos! Cuando acabe contigo, tu cara parecerá un pudín de papas. Lo que digas, viejo. Primero voy por ese pinche niño, y luego te mataré. Ok, adiós, buen viaje. ¿Ahora dónde estás? ¡Ah! No había ningún niño ahí. Intenta de nuevo. Me estás engañando. ¿Dónde está ese niño? ¿Dónde lo ocultaste? No lo sé, viejo. Solamente soy... Freddy está detrás tuyo. ¿Freddy? Hola. Hola, Freddy. Hola, Freddy. Hola, guardia de seguridad. No hables con ese tipo, es un pendejo. ¡Oh, qué horrible! Freddy ha ocultado un niño en alguna parte. ¿Sabes lo que significa? No podemos hacerle su fiesta de cumpleaños. ¡Oh, no! Sí, hay que encontrarlo. Él quiere su pastel. Natasha Juárez. No hables en japonés, me confundes. Estoy empezando a creer que no hay ningún niño. Solamente soy un guardia, viejo. Eres un farsante, ya voy para allá. Pero primero voy por ese pinche niño a ver si es de verdad. Este trabajo está muy fácil. ¿Pero qué mierda eres tú? ¡Hola! Es una oportunidad de atraparlo de sorpresa. ¿Dónde estás? ¡Ah, puta madre! ¡Chúpate esa pendeja! Gracias por la palanca, Fozzie. ¿Qué pedo, Fozzie? No sé, estaba aburrido. Hey, Spintra. ¿Qué? ¿Escuchas eso? Vete a la mierda.